En este momento estamos en una clase más de Ludiletras, de lenguaje, mis preciosos. Para eso, hoy la Jimenita les va a presentar una nueva consonante. Pero no le vamos todavía a ver cuál es. Sí, solo vamos a escuchar el sonido, a hacer el sonido, mis preciosos, ¿correcto? Y vamos a ver qué palabritas empiezan con esa consonante nueva para ustedes, ¿sí? Solo vamos a hacer el sonido y voy a presentarles algunos dibujitos. Para esto, mis preciosos, ustedes van a hacer lo siguiente. Van a coger aire por la naricita. Cojamos aire y soltamos así. Otra vez. ¿Sí? Nos vamos a ir preciosos. Cuando ustedes hagan este ejercicio frente a un espejito, para que ustedes vean cómo se va a empañar el espejito cuando ustedes botan el aire al pronunciar esa consonante nueva. Escuche, cogemos aire, luego botamos y haciendo este sonido. Mirará cuál es de este sonido. Miren cómo se empaña el espejito. Otra vez. ¿Sí? Miren, mis preciosos. Ese ejercicio van a hacer ustedes frente a un espejito para que vean que el aire le va a salir por la naricita. Y el sonido, ustedes no abren la boca. Solo entre los dientecitos hace el sonido. ¿Se escuchan? Ya le dije yo la N con la E. Solita. Ponga el dedito para que usted sienta que la naricita le está soltando un airecito. ¿Sí? Cojamos aire. Soltamos una vez que usted haga el sonido de la N. Mire cómo se va empañando, mis preciosos, ¿sí ve? Ya, van a hacer ese ejercicio ustedes frente a un espejito y van a sentir el sonido, mis corazones, van a sentir cómo se empaña o van a ver cómo se empaña el espejito y van a escuchar cómo se parece una abejita, ¿no? Entonces, miren, nuevamente, la última, cogemos aire, soltamos. Y yo siento que mi dedito es como que suelto un airecito a la nariz, ¿sí? ¿Sí? Entonces, ese sonido es de la N. Solita. ¿Cuándo viene la E? Ne. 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 Miren, ¿sí? Sonido de la N. Si cogemos aire. Ponemos una vocal, E, ne, ne. Entonces, mis corazones, el ludigesto de esta consonante es la siguiente. Cuando ustedes vean que la Jimenita dice así, es la N. ¿Sí? Sonido. ¿Sí? Muy bien, mis preciosos. La Jimenita les va a presentar aquí, tiene algunas imágenes que empiezan con esa letra. Vamos a ver. Tarararán. Sacamos. ¿Cuál será esta? Es una naranja. Correcto. Vamos a despejarle. Tarararán. Sacamos este. ¿Qué color será este? Es el negro. Perfecto. Luego, ¿cuál será esta? La nariz. Perfecto. Mirará que la flechita le está señalando a la nariz. ¿Esta qué será? Una nube. Perfecto. ¿Qué será esto?
Parecen estrellitas, pero es nieve. Nieve. ¿Qué número será este? Empieza con la N. 9. ¿Cuál será esta? ¿Qué será? Navaja. Este es un nudo. Este es el nido. Este es una nota musical. Este es una nave. Correcto. Muy bien, mis preciosos. Y por último tenemos una nuez. Perfecto, mis preciosos. Miren, hoy mis corazones solo hemos escuchado el sonido de nuestra consonante la N. El sonido de la consonante N de nene. Entonces, mis preciosos, el día de mañana que nos vamos a encontrar con ustedes, vamos a practicar el sonido y también cómo se escribe, mis preciosos, la letra N. Sí, mis amores, con eso, mis corazones, nos despedimos, no tenemos tarea. Ni de ludiletras, ni de math. Sí, mis preciosos, solo el día de mañana vamos a practicar. Recuerde que matemáticas tienen que tener estas reglitas para practicar, ¿correcto? Y nada más, mis amores. Con eso me despido y el día de mañana nos encontramos. Un fuerte abrazo, mis preciosos.